Siapa lagi kalau bukan Ija, abis kena musibah langsung dapet hadiah. Yo friend, jadi hari ini gue baru aja kedatangan paket dari ERM Racing Muffler, atau biasa disebut juga ERM knalpot lah ya. Nah ini tuh knalpot andalan gue dari awal pertama kali gue modif Sivara sampai sekarang. Gue masih tetap setia pakai ERM knalpot ini. Desain knalpotnya bervariasi, kualitasnya juga oke banget. Dan yang terpenting nih friend nih, harganya budget pelajar bat dah. Dah kalau kalian nggak percaya langsung aja kalian cek akunnya ERM knalpot dah. Oke dah, nih BTW kalian ada yang tahu nggak nih? Ada yang bisa nebak nggak nih knalpot apa yang ada di depan gua? Coba kalian tulis di kolom komentar.